Witajcie wszyscy, którzy mnie oglądacie. Dzisiaj chciałbym pogadać na temat wirusa, który nas prześladuje już od początku tego roku. Bo dużo ludzi mi gada, co ty się nie boisz tego wirusa? No, wirusa ja się nie boję, bo go nie widzę. Ale boję się, że mogę z nim zarazić i mogę umrzeć. Bo jestem już w grupie największego ryzyka. Niestety, i może mnie to trafić. Boję się bardziej jeszcze innych chorób. Boję się nowotworu, boję się zatoru płucnego, boję się zawału serca, boję się tysiące rzeczy. Ale bać się to nie znaczy leżeć pod respiratorem na ojumie przy pełno doktorów i tak dalej, albo zawrzeć się w jakiejś wieży z kości słoniowej i dostawać tam inopapu i być pod stałą kontrolą. To nie jest życiem. Jak się chce żyć, to nie idzie bez przerwy być wystraszonym. A media niestety robią coś takiego, że dur straszą. 1000 ludzi umiera dziennie w Polsce, nie na COVID-a, a na wszystkie inne choroby, na wypadki i tak dalej. Rządy nie zabronią jeździć autami, mimo że więcej ludzi ginie na drogach jak od COVID-a. Nie? No a poza tym, co za kit wciskają. Powiem wam to nie na wszystkim, bo w niektórych rzeczach mają recht. Mają recht. Ale co do larw wam powiem. Takie larwy spełniają swoje zadania, ale tu pisze jednorazowa maseczka trójwarstwowa. Ta maseczka, te maseczki, bo to jest ich więcej, one spełniają swoje zadanie, jak się obleczecie i idziecie do kogoś, kto jest chory, albo wyście są chorzy, żeby on was nie zaraził, albo żeby wyście go nie zarazili. Ale zaraz jak od niego wyleziecie i chcecie normalnie dychać bez tej maski, to ta maseczka musicie, ta larwa wziąć i wyciepnąć. Utylizować. Bo ona do niczego się więcej już nie nadawa. Są potem maseczki, larwy, jak to boli, jak to zwał, tak chciał. Takie. Które tak przykrywają ludzie. Najczęściej noszą tak, bez sens. Noszą tak, bez sens. Bo nic one nie robią, ani ich ani nikogo nie chronią, bo najwięcej się nosem dychą. A tak by musiały być obleczone jak te narody, co się z moimi brylami robi. Mam mgła, nic nie widzę. Jakby tak autem jechał, to mogła kogoś zabić. A jak idę po drodze, to wlecę na kogoś. Teraz tak, ta larwa wleza waża do auta, to symuje, żeby normalnie widzieć i dychać, nie? Wsadzą do kapsy, z kapsy wyciągną, no to już nie wiem, czy było tak obleczone, czy tak. No wiem, że teraz i tak, ale co kiedyś tam obleką tu, drugą stroną. Niby by tu wszystko fajnie wyglądało. Ale to, co przed tym wydychał na ta strona, to teraz jest to z tej strony. A to, co z tamtej, to jest na drugiej stronie. Czyli to, co chroniło mnie przed zarażeniem, teraz wdychą, a to, co chroniło kogoś, co tym, to jest wydychane. To popieruna ta larwa. Ona niczego nie załatwia. Niczego. Ale ja się boję, a najbardziej się boję sztrofy. Co prawda jest to bezprawne ograniczenie mojej wolności, mógłbym iść do sądu, ale ja w Polsce był 2 razy we sądzie i wiecie, co najgorsze było? Żeby głupia sprawa załatwić i wygrać, to trzeba było tam pora razy iść. A każde iście to jest szychta. Jak pora szychtów, to jest więcej jak ta sztrofa do zapłacenia. Bez to, żeby sztrofy nie dostać, kupiła mi cera taką larwa. Widzicie? Ona ma taką zaletę, że przede wszystkim dychą mi się normalnie. Nie ma tu, że dychą tym, co wypluł.
Nie napluje na nikogo, na mnie też nie napluje, ale co? Jak w tym powietrzu jest ten wirus, no to on tędy do mnie dotrze. Także ja rzeką do pomboczka, co by mnie nie trafiło i co by ja się nie spotkał z tym wirusem. A jak już się trafia z tym wirusem, to żeby był w tych 80%, którzy nawet o tym nie wiedzą. Którzy nawet o tym nie wiedzą, że zostali zakażeni. Bez to co w telewizji najwięcej straszą, co go dają 5000, 6000, 3000, 2400 nowych przypadków. To nie są nowe przypadki. Bo tych nowych przypadków jest po 12 000 dziennie. A no teraz są odkryte. Bo nie wszystkich robią badania. Badają ino tych, o których podejrzenie, że to mają. A ta cała reszta, czyli większość, znacząco większość, żaden nawet nie wie, że oni się zarazili, że mają tego wirusa i że zarażają innych. I Pomboczku, zrób to, żeby to jak w Egipcie się ten wirus zdegradował, tak jak wszystkie insze w historii ludzkości, a były takie wirusy, jak była epidemia, nie pandemia, no epidemia, to 80% ludzi umierało na danym terenie, a były i 90% umierali. Dżuma, cholera, tyfus, to były choroby. Ospa, to jest taka gorsza grypa, a przede wszystkim mająco pieronem dobry PR. Nie wiem, kto na tym chce upić interesy, ale zdawało mi się, że jest to ciężka choroba, bo jak się na nią trafi, to idzie umrzeć, ale jest też coś takiego, że ktoś na tym chyba chce zrobić srogie pieniądze. Dawajmy pozór. Albo chcą z nas zrobić ludzi, którzy się będą zawdyboli i będą pod pierzyną siedzieli, nie będą domagali się swoich praw, nie będą wyłazili na drogę, żeby powiedzieć, że jakiś głupielok chce szczury i myszy ratować. Bo jaka różnica między tchórzofretką a szczurem? Szczur żyje na wolności. I my go trujemy, umierał w męczarniach ten szczur, czy ta mysz. A tchórzofretka po prostu zasypia i przynosi jeszcze jakąś wartość dodaną. A szczury i myszy, które trujemy, no to jest bezsensowne. A ryby, które też czasami chytumi, potem wyciepujemy do rzeki Nazor, bo to do szpasu, to jest sadyzm. Nie bądźmy sadystami, ale nie niszczmy naszego rolnictwa. Bo tak mi się czasem zda, że ta epidemia rozdmuchana jest po to, żeby ludzie nie wiedzieli, co ci, którzy nami rządzą, którzy nam robią podatki coraz to większe, ci, którzy nas chcą jak najbardziej wyzyskać, robią nas za głupków, żeby my tego nie widzieli i żeby my się ich tuż boli i byli na ich łasce. I to by było na tyle. Do już zaś.